Le National Emergency Operation Command remersie lepiblik ki'nn kolabor plennman konsernan lord ki ti emiz par le National Crisis Committee yer. Mazorite bann Morisien, zot inn res an sekirite kot zot, zot pa'nn avantir zot dan bann rezion azardez. E la nou trouve lord inn expire a 6 er se matin, tou bann aktivite ekonomik, travay, tou pe repran normalman. Ankor enn fwa, le NEOC remersie lepiblik pou so kolaborasion. Mersi.